Bos di Boneiru pa grandi chikitu, e radio ki semper ta bon. Un felis felis tardi. Dos minuut pasá di diesdos, awe bintitres di mart 2022. Ta un placer un bia mas pa informá televidente i oyente loke ta trata notisia deportivo. Ami ta Marvin Martina i danki pa keda klabá na bo 94.7 i kanal shete kuater na Telbo. Komo invitado awe un bia mas nos tin Tio Eddy asina informá nos tur loke ta trata e partinan deportivo aki na Boneiru. I nos ta bai habri mirando. Nos ta bai habri awe, anto naturalmente mester yuda nos tras di control. E portugues, e portugues ta. Ya, sa awe ta djarason, e portugues aki a bin un tiki happy awe, dus. E portugues so tin rason riba djarason. E tin rason riba djarason, e parse un raton ku a bin ku un karson, kome di raton. Riba djarason. I esei ta e ambiente ku nos tin aki den Studio 94.7 i nos ta bai abri ku un kansion mirando ku nos ta den porta di e fiesta di Rincon ku niun hende no por warda. Anto awe nos ta bai duna bo un kansion Remailo di Bas. Ok oyente nos ta probecha tambe bo mesa nos tin nos Oyentenan ku ta sigui nos, un felis atardi un bia mas, un saludo pa nos chikitinnan, nos personanan di edat grandi ku tambe ta sigui Notisia Deportivo. Nos ke manda un saludo pa Erika, Wotty, Renny i tambe Crusita di bus. El a lubida e lumpia awe atrobe. Mi ke sa Crusita, mi ke sa mester bin mas lumpia of mes un dia no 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 mester bin. Nos ta spera un dje dianan aki nos lo haña un lumpia pa asina nos sigui duna mensahe ku mas smak ku ta posibel. Pero Crusita danki pa sintonisá. Un saludo pa bo especialmente di parti Eddy. Anto un felis felis tardi. Y tambe un saludo pa tur tur e clientenan cu ta sintonisa Voz di Boneiru di FKPD. Tur dia nan ta loco pa asina nan por scucha e noticianan deportivo y tambe bo mesa nan ta keda contento di mira y presencia e e e E presentador. No ta broma mi ta broma, pero nan ta keda ku masha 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 kontentu i mi ta apresiá esei. Un saludo pa ta bai pa bosan un bia mas. Anto mi ta kere ku lo bosan lo sigui e programa depor Notisia Deportivo. I tambe un saludo ta bai pa Gigi. Sa semper bai den kompania di 94.7 Bos di Boneiru. Feliciano kon ta awe? Tremendo bo sa. Ok. Sí, pero bo a duna mi mucho koe hasi. Mucho koe hasi. Ok. Sí, ta pensa mucho. Awe nos ta start mesora ku notisianan deportivo. Nos ta mira basta desaroyo ku lo tuma lugá aya na Kòrsou pa loke ta trata futbòl. Nan tin un dicho ta bisa, òf ya, es ku bain ta hasi falta, hasi falta esun ku ta bin. Bo ta mirando basta deportivo di futbolistanan ta bin Boneiru, pero bo ta mirando tambe e chèns ku ta duna ni otro hóbennan firmando kontrakt asina pa yena burakunan ku tin pa loke ta trata futbòl. Nos ta mira Roderick Pop a keda Willemstad y Micro Colina Junior a join. Sí, nos ta mira, nos ta bay mira potret tambe di Micro Colina. Nos tin informashon tambe di dje kinanan pa loke ta bisa Micro Colina poniendo su firma bou di akuerdo ku Inter Willemstad ayera. Nos tin algun dje hóbennan ku a firma kontrakt tambe, anto mi ta bai duna bo un detayes chikitu asina ki Inter Willemstad komo supkampion di FFK Liga MCB 2021 ta kla ku su ekipo pa temporada di 2022. E ekipo ayera nochi a firma un kantidat grandi di hungadó, entre kua Micro Colin Junior, ex Jong Holland, kende netamente ta outor dje e gol ku kua e tricolornan den desèmber último a titulá kampion ku viktoria di un pa nada. Tambe nos ta mira e siguiente potrèt. Tambe ta un dje hóbennan ku tambe a firma ayera. Nos ta bai mira kinan Rodrick Chamo Pop despues ku resientemente a firma ku Jong Holland. Ayera a firma ku Inter Willemstad. Ke men ke tu bai nos ta mira mas desaroyo pa loke ta trata di e hobennan aki. Anto nos tin ku bisa ku den 2021 kende tabata riba kaminda pa otro ekipo, pero finalmente a keda ku Willemstad. Entre e kara nobonan ta figurá tambe di Dwaylon Maria. Nos ta bay mira un potret tambe di Dwaylon Maria. Si. Anto aki nos ta mira tambe Daven Angel, hoben taletoso futbolista cu lo bay tende mas di dje proximamente cu tambe a firma un acuerdo. I nos ta mira tambe ku ta bastante ta dje hóbennan ku a firma, Roderick Pop, Dwaylen Maria, Jonathan Petronia, Jared Tyrol, RJ Stewart, Haller Venegas, Huub Schuit ku Jordy Eikelhof. Tambe nos ta bai mira mas potrèt tambe. Nos ta bai pa e siguiente potrèt. Esei tambe ta un dje hóbennan ku a firma akuerdo ayera. Esaki ta esaki ta Dwaylen Maria, e eks tricolor ku tambe a join e ekipo di Kichan. Nos ta bai mir'é un bes aki riba pantaya, mientrastantu nos ta sigui. Esaki ta esun numito. No, dus sorry, ok. Nos ta bai duna bo mas informashon gewoon ku Stayoni Senia tabata otro di esunnan ku a renobá su kombenio ku e ekipo. Mas informashon positivo nos ta mira akinan ku Shelardinho Floranus lo try out ku Ajax na Hulanda. Tambe nos tin despues di rumornan di por tabata ku UD Tera Kòrá, Norman Hoyer definitivamente ku Centro di Barber. E futbolista Norman Poy Hoyer definitivamente lo hunga durante di e temporada ku ta na kaminda ku e ekipo di Centro di Barber. E ke otro despues di un ke otro despues di rumornan ku tambe lo por tabata ku UD Tera Kòrá. Entretantu e kampionato binidero mientras tantu despues di tabata na tereno di Sentry Barber ultimamente partidonan a yega na un akuerdo i poi lo bisti na kòrá, blanku i bèrdè próksimamente. Nos ta sigui kinan ku mas notisia. Despues di tabata poko na duda entre ekiponan di Kijan, Johan Pieternelia a skohe pa Inter Willemstad. Despues di tabata praktiká ku Inter Willemstad, Kevin Jones a regresá Scherpenheuvel. Esei ta algu ku bo ta pèrdè un, otro ta drenta. Dus bo ta mira desaroyonan si. Ta kere kada persona ta liber pa skohe na unda nan ke sigui nan desaroyo loke ta trata deportivo. Reunion general FFK a kuminsá lat i a kaba trempan ayera. Nos ta mira ku ta tin un reunion general di FFK pa nan miembronan ku bista riba algun detaye pa kaba kompletá promé ku bala lora fin di siman. binidero. Mi a inisiá lat i a kaba trempan ayera. Nos tin atakante, kende den pasado tabata ku UED Tera Kòrá, Haller Venegas di Real Rincon pa Inter Willemstad. E futbolista atakante ya konosí den futbòl lokal, señor Venegas, ofisialmente a firma ku e ekipo di Inter Willemstad ayera. Esaki pa entretené temporada binidero. Bai ta den akshon den e promé divishon di futbòl. E hóben aki, nos ta mira, esaki tambe ta un algu otro, un hóben lokal boneriano a firma un akuerdo ku Inter Willemstad na Kòrsou. Dus e desaroyo di Boneiru bai Kòrsou tambe lo t'ei, mirando ku ta tur dos banda. Esaki ta tuma lugá. Gritonan den mundu di futbòl lokal, Eric Frey tambe un posibilidat kandidato pa presidente di FFK. I nos tin awe futbòl boneriano. E di tres wega di kampionato FFB 2022, Young Boys kontra Uruguay. Awe nochi, inisiando ocho or, Lo bai ta momento pa pitaso di e tercer partido di e campeonato 2022 den futbol FFK na Boneiru. Ta trata aki di campeonato cu ta dedica na e conocido ex dirigente di futbol di e isla Alipio Gulu. Despues cu cos a ranca sali djadumingu unda Vespo y Estrella a parti punto, empatando 2-2. Tabata djaluna ultimo cu Real Rincon a logra triunfro sin mira accion, despues cu Juventus no por a cera pa porta no por a cera pa por tabata riba tereno pa mira accion. Mientrastanto awe ta fecha pa tercer partido riba e skema di temporada cu lo hunga solamente un buelta den temporada regular. Ora cu pa ocho or djanochi den stadion na Rincon e ekipo di Young Boys y Uruguay lo ta enfrentando otro. Pues awe nos tin nos tin un wega ayana na Rincon. Nos ta mira Young Boys cu Uruguay. Uruguay lo bay ta aya na veld di Rincon ocho or. E veld ta wòrdu regla awe. Nos haña nos den si situashon di ayera. A mi ta kere nan lo mester regla esei, nan lo partisipá algun. Partisipá, ya. I nos ta bai, nos tin mas informashon aki. Esakinan ta deportenan internashonal. Matt Chapman a firma pa di dos aña ku Blue Jays. Ryan M. Mehon ta mantené su mes na Rockies. Mas di notisianan durante Durant ta mira un futuro di Salon di Fama den Ja Morant. Mas di notisianan internashonal Max Scherzer a tira sinku inning den su debut. Louis van Gaal, Mundial na Qatar ta redikulo. Nos tin Nationals lo retira number di Ryan Zimmerman aya na Washington. Y tambe nos lo bay tin un comunicado pa presenta, pero prome ke esey lo mi pasa riba algun dje noticianan cu ayera nos mirando e situacion cu tabata tin anteayera, nos lo bay pasa algun dje noticianan di ayera pa asina Bo keda informá loke bo no haña ayera bo ta bin haña awe. Nos ta mira kinan ku Roderick Chamo Pop kier a regresá Inter Willemstad. Anto ku awe ofisial nos ta mir'é kon e ta firma esaki. A señalá Micro Colina na tren di Young Colombia. Tambe nos por a duna bo di konosé awe ku tambe a firma un akuerdo ku Inter Willemstad. Ekipo di atletismo Sparta a demostrá solidarismo na personanan ku Down syndroom. Esei ta algu basta positivo. I tambe nos tin Marco de Jong ku éksito klínika na festa. Djadumingu último den oranan di meinta, Marco de Jong riba inisiativa di Ronnie Trouwloon, kende ta enkabesá e kuerpo tékniko di e organisashon di festa, a tene un klínika pa e hóbennan futbolista. Esei tambe ta un notisia positivo i nos ta bai tambe pa e komunikado ku a sali, e promé komunikado, e promé komunikado desaroyo di sòftbòl i beisbòl. E ta bisa lo siguiente, Na òktober 2021 un grupo di boluntario Ku kurason pa beisbòl i sòftbòl a sali pa Hulanda ku e meta pa sondia pero tambe pa forma parti di e trainingnan na nivel di e maneho pa asina yuda lansa primeramente un federashon di sòftbòl i beisbòl boneriano pero tambe yuda den henter e proseso pa pone e órgano aki riba pia. E motibu ku e grupo di trabou aki a baha pa Hulanda ta parti dje akuerdo ku a wòrdu presentá na mei 2019 dor di Ministerio di Salubridat i Deporte di Hulanda, Ministerie van VWC, i esaki spesífikamente pa e deportenan di beisbòl i sòftbòl. Esaki a wòrdu nombrá. Het Caribische Preventie en Sparta Akkoord. For di e akuerdo aki a nanse un proseso ku a kuminsá ku representantenan di VWC i e Federashon Hulandes di e di dos deportenan aki KNBSB, Koninklijk Nederlandse Baseball en Softball Bond. A biaha pa Boneiru pa por a hasi un investigashon pa por wak ta kiko e nesesidat pa mehorashon den e ramo di e deportenan aki. Despues di a papia ku diferente persona den e ramo di deportenan aki na Boneiru i tambe a hasi un bishita na tur e vèltnan, KNBSB a traha un programa di desaroyo. Ya nan a ripará kaba ku no tin un federashon aktivo den e rango aki. E intenshon ta pa e grupo di trabou aki ku a biaha pa Hulanda nombrá Nos ta bai kuminsá huntu ku apoyo di KNBSB pa forma un federashon ku lo no tin òf ku lo tin ku keda hasi e trabou aki na Boneiru den futuro. Dia dies di febrüari ya nos tabata tin un reunion ku representantenan di organisashonnan òf ekiponan di sòftbòl i beisbòl pa asina kuminsá informá nan tokante kiko tur ta tumando lugá i kiko tur ta bai tuma lugá. E dianan aki konhuntamente e representantenan por a skohe tambe un logo nobo pa e futuro federashon. Nos meta ta pa inkluí tur persona ku ke envolví den e mundu di beisbòl i sòftbòl den e proseso aki pasobra ta huntu nos tin ku hasié. E dia aki tambe nos a hasi un inventarisashon di e interes pa ku e diferente trainingnan ku nos lo bai organisá aki na Boneiru bou di ouspisio di KNBSB pa asina por midi kiko e nesesidat ta pa trainingnan di coach nivel dos pa kuminsá umpire i score digital. E intenshon ta tambe pa nos bini ku un trayekto di training pa por forma nos mes trainernan i mantené e eksprestisio aki na Boneiru. Pa lokual ta trata e parti di bestuur tambe lo risibí un training na e personanan ku lo keda stipulá pa un funshon den bestuur. E training ku ta karga e nòmber Bewust Bestuur ta papia kla pa lokual ta trata struktura, strategia i kultura di un deporte. Pa konkluí pronto e grupo di trabou aki lo bai tin un Facebook página kaminda por mantené tur hende na altura di kiko e desaroyonan ta. Ta spera ku por konta ku sufisiente boluntario pa por subi nivel di deporte pero tambe forma i mantené un federashon stabil ku bista riba e prinsipalmente e hóbennan ku lo por ta un posibel talento pero tambe nos seniornan pa nan por keda praktiká e deporte aki. Nos ta spera un invitashon pa por bini den bo programa i asina por duna mas informashon tokante esaki. Grupo di trabou, nos ta bai kuminsá huntu. Esaki ta un komunikado, e promé komunikado di desaroyo di sòftbòl i beisbòl boneriano. I nos ta bai sigui. Awe Boneiru ta bai haña su di tres ekipo ku lo bai hunga. Esei ta e di tres wega. Danki pa korigí. Esei ta Young Boys ku Uruguay. Uruguay. Ma tio di Uruguay ta di unda? Antriol. Ah ok. Juventus tambe ta di Antriol. Uruguay eigenlijk ta e team mas bieu di Antriol. I e ta un di teamnan di mas bieu tambe di Boneiru. Anto Playa mes un tin team? Playa tabata tin Deportivo y despues u bisa Juventus u bisa mas o menos Playa pabou piki cosa nei pero Juventus ta un mezcla tambe di hungadornan di barionan. Deportivo a Esa e ta abo e Deportivo ta existi pero como veterano tin un Deportivo veterano. Ante ta bunita bo sa pa bo sa e nombernan di manera bo bisa Real Rincon segun bo a kompone Real Rincon ke original su nomber original tabata Goede Hoop e ta un team lantá segun ami e historia ku mi a haña ta lantá pa defunto Tavio Sentiago anto Estrellas ta un ekipo ku tabata yama su prome nomber tabata Amstel. No despues el a bira esei. Kre te caso mi ta corda e tereno cu ta tin pariba e camino cu nan a traha campus ahi, ahi ta tin un tereno di futbol. Camin cu awor aki segun mi tin cosa tin un tereno di futbol ahi nan. Despues nan a bay na e tereno na Pali Tamaren y despues nan a bay den bario Norte Saliña mes caminda nan a traha e tereno Rudy Buso. Ku awe ta un di nos, un di e hoyanan ku bo bisa di vèldnan habrí. Mi a lanta mira vèldnan habrí, mi a mira tur ku nan a presentá, stadion ku tur e kos ei. I asina e ekiponan a desaroyá. Uruguay ta un ekipo ku bisa e ta mi papa defuntu mes a hunga den Uruguay. Ke men ta un ekipo di ochenta aña of mas mes segun mi aki na Boneiru. Segun mi ta e ku Deportivo ta e dos ekiponan mas bieu ku Boneiru a konosé. Ke ku tin otro hende ku mas grandi ku mi ku tin informashon apo. Mas e kosnan aki ta bon pa nos hobennan sa tambe kon e ekiponan. Pasobra si bo mira bon no, bo sa e trayektoria di Uruguay, Vitesse, Juventus, ta un trayectoria masha great mes. A mi laga bisa un mal contento den Uruguay, ora e a lanta Vitesse. Despues a bin un mal contento den Vitesse, ora e a lanta Juventus. Anto un di e protagonistanan di e tempo e fe Uruguay Tabata nos amigo señor Alipio Gulo. El a manifesta la quiz. No, e tabata hunto, su su tata tabata ta tin un lugar nan ta yama Club Huis Uruguay. Mi sa cu la yega kinan pa tende di djele. Den caya cosa y bay ariba ey. E cas ta ahí te ainda, pero porque nan a remodela e cas. Ahí ta Club Huis Uruguay, pero e ta un club grandi bo bisa pasobra ta ahí nan ta tene mayoria parti fiestanan e temponan aki na Boneiru, Club Huis Uruguay. Anto Alipio su tata defunto tabata Chico Gulo ku nan a duna e parke su nomber ei, tambe ta un hende hopi grandi den deporte anto ahí nan Alipio a sali ku un par di hungadornan a bin lanta Vitesse. Despues atrobe ta tin un mal contento den Vitesse, ali pa sali cu un par di hungador, nan bay lanta Juventus. Asina e ta ta. Dus el a participa den esun e principio ey, esun Vitesse, si, si, e ta, pero el a yuda hopi si, pasobra te hopi tempo despues ta tin tambe, bo bisa Jose Maria Dortalina. Tata di Jose Yonchi, e tabata tin diferente ekipo, e tabata tin Sierra Maestra, e ta tin diferente ekiponan e tabata tin. Ku el a lanta ku kos, e ta gusta futbòl masha tantu tambe, e ta bon hunga futbòl hopi bon, e ta un dirigente tambe den pasado. I despues dje aynan mi persona a lanta. Lanta dos ekipo, tres ekipo komersial. Ta tin promé nos tabata tin Deportivo por Tropical, nos ta tin Deportivo, Deportivo no, nos ta tin Big Quick. Big Quick e ta un ekipo ku kasi a yega pa bai na aña setenta, setenta pa 71 i nos a hunga un wega di deskite kontra di ekipo di Vespa, nos a drenta hoofdklasse. Anto nos a perde wega ei, na pinalti mi ta kere. Anto pero ta net den temporada ku e ekipo lo no por a sigui existi so hopi di nos mester a bai afó. Mi ku diferente hungadónan mester a bai servisio militar, otronan mester a bai skol. Despues nos ta na nos a bai Aruba. Na Aruba nos a forma ekipo tambe ku tabata funshoná bon ku hopi di e ekiponan, e muchanan ku a bai ku nos, ku Rubianonan. Anto einan trabou e ora ku a sali djai bin Boneiru bèk. Mi a lanta e ora e ekipo di Uri. Anto esei nos a militá kuné, si ku nos a kema en ke den hoofdklasse i nos a hunga un kuater temporada dunando bon prestashon. Despues e ekipo mi a disolvé e ekipo i mayoria parti den hungadó nos a krea hopi hungadó ke otro ekiponan pasobra bisa e hungadónan den ekipo komersial ta un ruman krandenan. Bo ta huntu ku mi, bo ta tin rumannan Flores, bo ta tin Bernabela. Bo sa diferente hungadónan di klase ka lanta, nan ta mucha e tempu ne, pero ta tin James Finis nan so. Eigenlijk e ekipo di Uri mi a lant'é pa mi subrino James Finis, mirando e talento ku e muchita tabata tin. I despues el a bira un talento grandi den Real Rincon tambe, kamin ku su tata semper medita kamin komo keeper. E historianan ta amplio. I mi tin hopi di historia suma biba ku nan manera un hende ka hasi hopi pa deporte na na Rincon mi tin ku bisa ta Pastor Alcivar. Pasobra Pastor Alcivar ta un persona ku el a lanta dos ekipo den Rincon ku despues e hungadónan ei a migra den tantu Real Rincon komo bo bisa Vespo. Ta tin Atomico ku a esei esun ku a migra den Real Rincon. Ta tin Atletico ta esun ku nan a migra den e cosa. Den tempo ei mi ku neta tin bon kondishon pasobra mi ta bai ku diferente team bou di e nòmber laga bisa e organisashon Uri pero ku diferente nòmber pasobra kiamen tur mucha ta parse ku ke un a bai. Yena nos ta yena konvoi ku kon a bai Rincon. Dus. P'e parti ei, mi ta kere ku tòg mi a duna mi un gran aporte na e kreashon di e futbòl boneriano e tempu ei. Pasobra e ta maña e apoderashon di kon nan yama mi George Steinbrenner, so nan di ku mi mi ta doño di tim. Mi si nan mi ta doño di tim, tin un nan ta doño di tim, por tin un statuto ku kos pero si bo tin un hungadó bo tin nada. I esei ta e statuto tambe ta un kos ku dor di nos, SV Uri, Nos a pone ku mayoria parti e ekipo grandinan ta tin nan ku ta tin statuto. Enton e ora ei nan tur a bai mira e laga bisa importansia di tin statuto ku kos. Enton nan a tur a buska nan statutonan ku awendia mayoria parti nan ta establesé bon tambe ku kosnan. Statutonan di ora ta ei te ainda ei i mi ta spera ku un dia kalke hende nan a bien bien purba busca pone nan disponibel pero E hendenan mester tin ku tin hopi kurashi sigur awendia pa bo lanta un ekipo i buska un tin hungadó. So ami ta mir'é meskos ku mi akorda ke ta den e programa ke mester un hende a papia over di desaroyo di futbòl ku ami ta mir'é mas tantu pa tur hóben partisipá, tur hóben haña un oportunidat, tur hóben por hunga i pa kita i be pa boven di kos ki bèrdat. E kaminda ku nos ta duna oportunidat na e hóbennan, anto nos mester purba na no laga bisa laga sèn drenta asina tantu, anke ki ta hopi kinan, pero ta sèn si, pasobra sèn tin deporte, awor ki futbòl sigur. E tin ku e deporte no ta floresé mané ántes e ta ta. Nos ami ku ta gusta e futbòl di ántes, bo ta bo ta sinti e fervor ku bo tabata sinti ántes. Pero ya tempu a desaroyá bai tur kos a bira moderno ku kos ei, pero e sèn ta un ròl masha. Bo ta maginá bo ta paga un shen shen miyon euro pa un hungadó. E ta cosa increíble, hende drumi na cama, na su cama den un hora y tempo e ta gana un binti, trinta mil o cuarenta mil o shen mil euro. Drumi riba su cama. Dus ta hopi placa tin envolvi den e cosnan aki y ta e cosa a bira un gamblemento masha grandi. Anto cambio mi ta kere ki futbol hopi mes ta cay un tiki chikito si den dje. Aunke ya ta tempo moderno. Pero ta bon pa no conoce e historianan aki, e desaroyo lo sigui bay. Ok. Con lo bo mes lo mira e hungada di awe di Young Boys contra Uruguay? Ami ta kere cu e e dos ekiponan aki, aunke un den bisa si e cerca cu un bisa practicamente mi no a mira niun ekipo mes, pero hañando e informacionnan cu mi haña y e conclusionnan cu e conocimento mi tin di futbol. Mi ta kere ku e dos ekiponan aki awe nan ta den un posishon pareu. Anto kaminda ku Uruguay lo mester ta tin un edge pa su historia riba Young Boys. Mi ta spera ku nan lo teniel dus ku nan tin un un posibilidat pa sali vensedor. Pero mirando e prestashonnan di Young Boys ku ta un ekipo asina hoben ku a logra den dos òf awor ta bai su di tres aña mi ta kere ku nan a logra hopi i rápidamente. Dus mi ta kere ta bai bira un bataya bon. Bon fuerte, bon bringa di ambos banda y aki atrobe mi ta bolbe trece dilanti e camino cu ta e dos ekipo cu ta mas o menos pareu y na un nivel hopi bon aceptabel. Mi ta kere cu esun cu pifia ta perde wega. Esun cu pifia ta perde. Y loke ta trata e fanaticonan, ta dos partido cu lo bay tin hopi fanatico, dus cu bo ta bisa tribunanan lo ta bay ta yen pa anima tanto e hungadónan. Mi ta kere ku nan ta baña basta hende pasobra tur dos e teamnan ta di playa i sigur Young Boys ta di Norte Saliña, sali for e bario di Estrellas me i Uruguay ta di Antriol. Mi ta kere di pa nos parti sigur di e barionan riba Antriol i Norte Saliña nan lo baña basta fanatiko. Anto di Rincon mes mi ta kere ku mirando ke wega ka para tambe por ta mayoria parti e hendenan ka paga pa e wega lo bini i nan lo bini su hopi lo bini tambe pa nan wak por ta promo nan wak en berdad wega ki lo bai sigui si of no paso esei tambe ta un rol si anto akinan mi ta kere. Mi sa mi ta kere nan lo a partisip'é si, sea n'e ekiponan òf via radio mi ta haña nan mester a duna ke wega ta sigui sigur sigur ya e fanatikonan ta keda den insertidumbre. Esai ora ei mi ta prepará pa mi bai wega pero nan ta si nan haña informashon ofisial anke unu sa ke wega tin ku sigui pero hopi biaha nan ku dja dja bisa di djaluna tambe mester a hunga tòg tur hende a bai den ta pagando kos ai. A sosodé algo ku ñu hende no ferwagt, anto bo sa bo no ta kibra e fanatikada, pero bo ta pone den un insertidumbre, no ta sigur di wega lo hunga o wega lo no hunga. Ok. Pa loke ta trata Empire, por ta Eddie por bai mas diep riba esei ku mi. Nos Empirenan aki lokal. Tin un preparashon pa nan. Dikon mi ta puntra? Hopi bia òf e lastu aña òf aña pasá anto e lastu weganan ku tabata tin pa 2021, 22, nos den 2023 awo aki. Si. No, nos den 2022. 2021, covid a brua bo kabes. Hopi bia bo ta. Observa hopi wat betreft e e fanaticonan, nan ta bisa bo e empire ei ta pa tal ekipo of e ta prefera di fluit pa esun cu e no gusta anto duna cachi cora na esun cu e no gusta anto paso e ta e team ei. E cos ei ta algo cu ta asini of e empire nan aki no mester ta mara na niun team y keda sintra? Con ki informacion bo duna? Eso papia di empire of referee? Sorry, Árbitro. referee, Árbitro, referee, sí. referee, referee, Ok. sorry. Wak, loke bo bisa di nos árbitro-nan, mi ta bisa no nan kalidat, pero nan boluntat i nan amor i nan dedikades, preparashon, ta laga hopi di deseá awendia. Sigur e disiplina di Train, hasi tur nan kosnan bon, fluit sigur, no komentá weganan, pasobra ami mi konosé hopi umpire ku mi a mira nase. Mi konosé umpirenan grandinan manera ku mi ta, ami mes mi ta wak un programa ku bo bisa kaminda ku un baluarte grandi di nos tabata den un programa, señor Nechi Wijman, un saludo pa bo Nechi. Anto. E ta papia over di kosnan aki tambe. De partinan ki mi ta haña manera tipo e programanan asina i nan mester keda trese nan pasobra nan tin un balor masha masha grandi pa e hendenan djawe muchanan òf hendenan djawendia ku ta dirigí den nos deporte. Dus e preparashonnan ta ei. Bo ta haña hopi biaha ku tin kursonan pero un kos ku el a lamentá tambe, mi tambe ta lament'é, ku bo no ta haña hende Bai e cursonan pa upgrade tur cos. E no tabata refri, pero por ta un di e mihor refrinan, eso mi ta papia di Nechi Wijman aki nan. Pero tur curso cu ta tin pa pa arbitro, pa entrenador, pa cosa, tur cosnan ahi e tabata bai. Entonces e tin un bagashi masha masha grandi mes hunto cune. Pero nunca e laga bisa e no bai participa como arbitro pa cierto cosa. Pero a mi lanta den tempo di bon arbitronan manera hopi nan ta defunto awe, bo bisa un señor Aubrey Sealy, un cosa. E e nombernan sali for mi cabeza awe ora aki. Pero di diferente di arbitro grandinan cu nos ta tin na Boneiru aki, cu a fluit weganan tremendo, bo bisa un Eddie Frans, un esun cu Aubrey Sealy nan aki. Diferente, diferente di e hungadónan ei a e tipo di árbitro. Pero e lok pa bin bèk riba bo pregunta mes, mi tin ku bisa ku en bèrdat e feeling ta ei, e sintimentu ta ei ku ami ta haña ten ku mi tabata frekuentá wega di balanan, si ta hopi mas di mi bida, i tantu di parti di e temporada ku nos ta bisa ku a pasa kaba, ku e hóbennan ku tin awendia, mi tin ku bisa ku. E abritronan actitud a cambia hopi. Anto door cu nan ta mucho hoben mi ta haña tambe tin bia nan ta nan ta nan ta keda cu e sistema moderno cu nan tin ki. So tin abritronan tin bia nan ta comenta cu hungadornan prome cu wega. Nan sa cu nan mester fluit un wega, mane e wega djawe aki. Por ta fe ayer a caba tin e abritro cu ta bay cos e ta pone na conocimento den hungadornan cu e ta bay fluit. Amo a experimenta den pasado. Kaminda ke abri tur a bisa nan mi ta haña boso riba tereno. Hombre, anto e e kos ei no ta kuadra. Nos a pruba hasi hopi biaha kaso de kos ei komo komishon di kastigu ku kosnan ei. Anto nos ta nos a papia ku nan, mi mes a papia ku diferente nan, pero e tòg bo ta haña ku nan ta sigui. So ei riba vèlt bo ta mira e ta manifestá ku tin ta favoresé sierto ekipo. Esei bo ta mir'é sigur. Ni mester di kos. E bo ta mir'é. Nos ta bai pa un notisia di ultimo ora kinan kaminda nos ta haña di konosé ku Pacheco Domocasé a bai fayesé. Nos ta pidi a fayesé i nos ta pidi kondoler na famianan hopi forsa pa ku e pèrdida di Pacheco Domocasé. E bèrdat miho. Un bon amigo di mi berdad, e no sorpresa pa mi. Mi conoce laga bisa for di infancia, tambe ta mas grandi cu mi Hugo Snij, pero mi bisa eigenlijk ta un Boneriano y den vecindario na ki mester a nace. Y mi bisa pas na su restonan, forsa na e famianan. E ta, ya, un baluarte grandi di nos cultura y cosnan di enseñansanan. A pasa pa un bida mihó. Nos ta bisa a bai pèrdí, pasobra nos tur tin ku bai un dia, pero nos a pèrdè den dje un balbartio grandi i asina tin hopi nos tin ku bisa e dia ku e asuntu di covid ke a bini tabata bini a kos un kos mi a bisa di asuntu di covid ke mi ta keda para riba dje mi ta bisa si nan bisa tin mil hende a muri di covid mi ta bisa awe nuebe shenti nan a muri por ta di susto. Di spanto, spanta, bira malu, nan organonan no a funshoná, nan a konstatá ku por ta su kika bad bèrdat. Pero e e forma ku e kos aki a wòrdu atendé no ta na ami, pero mi ta bisa si mi opinion riba dje ta ku mi haña ke no a wòrdu atendé bon ku e forma ku nan a handle kunele. Pasobra nan a spanta e hendenan mas tantu. Ku nan a yuda e hendenan pa e hendenan por a protehá nan mes pa ku un tipo di grip asina aki. Pasobra e kos aki ta un gripe ta, pero un grip ku atrobe esaki ta mi opinion personal, mi no ta bai diskutí tampoko, ku ami ta keda para riba ku e kos aki. So tur e kosnan ta eksistí den naturalesa, pasobra tin bes nos ta mishi ku kosnan di naturalesa, foral pa e hibamentu di gueranan biológiko, nos ta mishi ku kos di naturalesa ku ta kousa ku bo ta haña e tipo di kos ku a bini aki mes, mi a bisa ta hende a mishi kuné, anto ta p'esei ta tin hopi variante tambe den djele, ta p'esei el a hasi hopi desastre na mundu, mi ta bisa tin lugar nan fo'i por ta el a el a kos, pero bo a mira flat aki na Boneiru, danki na Dios. Ku a tuma sierto medidanan tok un cosa, pero e informashonnan ku tabata sali no ta esunnan na mi pareser mas mihó pa yuda kuida i duna e hende laga bisa un balor pa e por proteha su mes mas mihó. Ok. Mirando e komunikado ku a sali pa loke ta trata e gruponan di beisbòl i sòftbòl, esaki lo ta un notisia basta positivo pa Boneiru. Um, Eddie mes ta mira un desaroyo ku lo bai funshoná aki na Boneiru pa loke ta trata softball, baseball, tantu mucha muhé ku mucha hòmber? Ami ta kere ku si. So a yega tempu, mi bisa nos ta lat, a yega tempu ku e kosnan mester wòrdu tuma na serio i den e kaso ku mi ta bisa ku sigur ke ayudo ku nan ta bai haña di Hulanda ku kiko ku kosnan aki pa ku e desaroyo di e kosnan aki mi ta kere e ta bai bira un kos serio pasobra esei ta mester ta e serio maneho i tur e kosnan mester ta bon hinká den otro Pa bo tin resultadonan pa bo kueso ta kuensa un kos nobo ta kuensa tin ku bai kuensa i mi ta duna nan fecha aki nan nan tur éksito nan e pero ojalá en bèrdat nan tuma e personanan ku tuma e kos ei ku bo pone nan mes disponibel pa nan hasié ku alma i kuerpo i sigur di kurason stimando e deporte stimando nan mes stimando nan próhimo i yuda desaroyo di nos hóbennan sigur e ta un kos positivo i Mi ta duna bo tok un kredito aki nan paso nos a kombersá siman pasá mi ke a sa bo a bini ku e pensamentu ei. Anto e pensamentu mi sa bo ta sa algu informashon di e koi paso bo a bin kuné. Ata praktikamente loke ku bo a trese dilanti a te ta sosediendo aki. Ok. Televidentenan, oyentenan, Esaki tabata tur, tur, tur kos ku nos por a duna bo di konosé awe. Ta un plaser un bia mas pa informá bo tur loke ta trata notisianan deportivo i tambe formashonnan deportivo kual ta bira desaroyonan grandi pa Boneiru. Shonnan, tur kos bon, felis atardi di parti Bos di Boneiru Television, Radio Bos di Boneiru 94.7, tur kos bon i te mañan ku Dios ke. Chao pescao. Carniceria Latino pa e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu ta e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Rekinan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka long Chung Chang Zeng e chines sin seng antriol pa riba antriol pa bou den stashi den montaña tur ta kumpra seka long paso long ta bende bon barata long ta bende bo mesa kamara ta bende porta y bentana aluminium e ta bende tegels tambe e no lubida ku long ta bende tur midi di tayer pa seka long y lo keda kontentu Long ta warda bo na kamin di bai Lagun. Long Chung Chang Seng, e chines sin seng. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kabi yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubidá ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa, bo ta mira e nechi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse. Ta un di e autonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha be model mes tin amo, hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. JC Herrera ku su Amstel, ku su Heinekens, ku su Vitamal, ku su Malta Amstel, ku su awa San Pellegrino, ku su juice Everfresh, ku su ponche Bonaire, ku su seta di oro, tur esakinan ta di JC Herrera. No lubida riba Amstel Bright i tambe Climax! I no lubida tambe ku JC Herrera ta ofresé bo tambe su, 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 Zulia! JC Herrera na kaminda Amsterdam. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'e? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Special Security Services, Seguridat di bo kas, seguridat di bo servisio, bo por laga den man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services. I no lubidá ku nan tin un kòntròle kamer tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku tin den diferente parti Boneiru instalá. P'esei ta Special Security Services ku bania der sa kabes nada por bai robes. Loteria Spavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spavo Real ruman. Bo tin pensa. purba suerte awe, masha dia cruz ta bou, mi ta recomenda bo Loteria Spao Real. Bo sa cu awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spao Real. Dies kantoor di numero rond Boneiru y cu mesun amabilidad, ke mesun smak, ke mesun amor a trata bo na Loteria Spao Real. Suerte pa awe na nomber di Loteria Spao Real. Y Pump Station Rincon pa bo ten trankil, Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pump Station Rincon. No lubida tambe ku nesesita bo motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pump Station Rincon pa bo ten super trankil, ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Fábrika di blòki Valentina, blòki pa blòki tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika di blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesi beton, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, pero kuidou pa bon brua pèrdè plaka, paso e fun ku ta bende blòki ta esun ke bei Valentina, e bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, bebida mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skolnan mi a laga sa ku webonan di win ta dushi! Pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubida ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Cuiter pa tur heavy equipment na cuiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki cuiter, cuiter, cuiter. Nan tin porta y ventana aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru akinan di porta y ventana aluminium ta na cuiter bo mester ta. Cuiter rumannan ta warda bo, claro, na Caya Corona pega cu Tung Fong Store. I Tung Fong Store bo mester bo mester algu pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester kos pa bo hasi bo kas bunita, Tung Fong Store mas ku klaro. No lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta haya na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka Lisa bo mester ta. Oficina numero nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester oficina numero nos trea, mas ku klaro. Nos trea, ora bo yega Boneiru, bo no por keda sin dal of purba bo suerte den e oficina di numero nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di numero rond Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situa na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na nos trea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa mesa, tent, shaving dish, tayo, bestek, grill, tur kos pa bo fiesta. Flamingo Party Rental. Ba kasa dos tres bia kos un bai bon, bo tin pensa e kasa atrobe. Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio. Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasinan primera santa komunion. Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ama mira Abraham, fiesta tin. Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana number 36. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Kria bon. No lubida nan ta keda kaminda bai ya tubako i Kria bon tin hopi kuminda pa bestia ka kabi yega na Kria bon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Zaragoza huntu ku Patun Zaragoza, bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa, mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum, ora bo flush asi e ta hala e shushi bai kuné, un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No olbida ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefon shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. Kas di Musika Boneriano, bo tin un yu, bo tin un nietu, e tin seis aña, e mucha, bo mes sa, e ta hopi aktivo, anto bo ke pa ta un poko mas trankil? Bo ta hinka den e parti di drum di Kas di Musika Boneriano i nan ta siña mucha toka drum, anto kisas despues e ta toka drum den mesun grupo aki di Kas di Musika Boneriano. Kas di Musika Boneriano pa bo yu siña toka drum. I mala Surinaamse eten, ai malas di lekkere pizza di bami en di roti, oh God zeg, oh di moxi moxi, ai ai ai. Dushi mes ambo. Munda na mala Surinaamse eten, ya, mitad di diesdos nan ta kuminsá, bo por yama tambe i order bo bami, nasi i tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip, ya. 782 1586 ta numero di telefon. Yama Mala Surinaamse Eten, djabièrnè, djasabra, djadomingo. Y Union Mini Market, nan ricibi fruta y berdura fresco. Ayera mi a pasa tardi, pero aki ta cantidad di fruta y berdura fresco a caba yega na Union Mini Market cerca. Patricia bo mester ta ku su kru na Kaya Emerenciana kaminda ku bo ta kumpra bo fruta i berdura fresku fresku, patia, mango, milon, nan a risibí tambe anasa tambe. Esus e mandarin di papia mesa dushi mesua dushi. Union Mini Market. Bonella Grill di nos amigo Mike, bo mes sa bo ke kome dushi, bo kome sabroso, mira ki ambo, ba kansi kome pan den oranan di atardi, bo ke kome un bon pork chop, bo ke kome un bon lomito, mira ke mi ta rekomenda bo, bo mes sa nos amigo Mike, Mike ta tremendo den su kumindanan, masha dushi mes e ta kushina mes, anto bo ya sa bo ta kome te chupa dede ora ta trata di Mike ku su karni, ku su. Kumindanan sukulento ke ta bende pa bo. Nèt ora bo lora asina gine bustu di Kaya Betico Cruz enanan, kaminda ke bustu ta di Betico Cruz, einan bo ta haña Mike su garoshi pará trempan mira aki den oranan di atardi kla pa sirbi bo. Mmm, sukulento. Mike, un saludo pa bo. Ke sous ku ta inigualabel. Mister Sweeper di nos amigo Jerry. Jerry Frans, si bo mesa bo tin manera bo kliko ta hole malu, e ta hole un holo ku ta bisa, huh, che, saka mi waya mi ke holo aki, amo ta koño, holo malu di bestia putri karni, ay no, laga Mister Sweeper dale un laba pa bo, shh, limpi, limpi, mira ki Mister Sweeper ta dale ku un laba, no, mira ki, ay, esta un holo, amo, esta dushi, mane un holo i perfume ta bin for di e container ei, loke ta Mister Sweeper labe limpi limpi. Peñament di terenonan tambe na Mister Sweeper. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru ku tin kasalon. Mister Sweeper ta dal nan nechi nechi. Para te kieto ambo.